Já, komið í sæl. Við ætlum að byrja núna á umfjöllun okkar kafla 3 sem er eiginlega framhald, beint framhald af umfjöllunum flæðistýringu og þessi kafli heitir meira flæðistýringu. Og við ætlum aðeins að rifja upp hérna búlían sæðurnar okkar fyrst og tala svo það sem heitir multi-way branches og svo setna fyrir við tökum við fyrir fleiri lykkjusetningar í C++ og aðeins svona hönnun á lykkjum líka. Við rættum það að flæðistýring hefur með það að gera að stýra því í hvað röð ákveðna setningar í forriti eru keyrðar. Og við fórum yfir if-else setningar, við skoðum while setningar og við skoðum do-while setningar. Allt þetta þrennt er dæmi hvað maður getur notað til þess að stýra flæði í if-else hlutanum. Þá erum við að stýra því að tiltekin setning er keyrð ef ákveði skilyrði er true. Það er í if hlutanum. Í else hlutanum er setning eða setningar keyrðar sem að á að keyra ef að tiltekin skilyrði er false. Og í while setningunni þá erum við while setningar er lykkjusetning og do-while setning er raunverulega afbrigði af while setningu. Og ef við rifjum aðeins upp muninn þá var hann sá að í while setningu er ekki ljóst að setningarnir sem að tilheyra while blokkinni séu keyrðar vegna þess að skilyrði sem að stýri while setningu gæti strax verið false, en í do-while setningu er ljóst að það er að minnst kosti farið einu sinni í gegnum setningarna sem á að keyra vegna þess að það er ekki athugað að bool segðin sem að tilheyrir while setningunni kemur ekki fyrir en eftir blokkina. En síðan eru önnur atriði í þessum kafla sem að við munum koma til með að skoða eins og switch setningar og for setningar. Nú, ef við aðeins tölum meira þessa bool segðir. Þá sögðum við það að búlsegð er einmitt segð sem að skýrir annað hvort trú eða fólks. Og þessar búlsegðir eru, gildi þeir eru ákvarðað með því að nota samanburðavirkjana og þeir voru 6 eins og samanburðurinn sjálfum sem var sama sem það er minni en virkin, það er stærri en virkin, það er minni eða sama sem, það er stærri eða sama sem, það er ekki sama sem. Og síðan erum við líka með sérstaka búlvirkja sem við fórum líka yfir. Það er andvirkin, það er orvirkin og notvirkin. Og þeir eru notaðir til þess að búa til flóknari búlsegðir úr einfaldari segðum. Það sé að við getum notað þessa búlvirkja til þess að tengja saman einfaldari búlsegðir. Og síðan höfum við líka rætt það að það er tag í C++ sem heitir bool sem að gera okkur kleift að lýsa yfir breytum sem að geta haft annarkvort trú eða false gildi. Ef við viljum hafa einhverja breytu sem er annarkvort trú eða false, þá getum við nýtt okkur þetta tag sem heitir bool. Nú, þessar búlsegðir, gildi þeirra er ákvarðað með því raunverulega að nýta sér ákveðna þekkingu sem er í þessum sandtöflum. Ef við skoðum þessar sandtöflur, þá eru til sandtöflur fyrir sérhvern búlvirkja, það er að segja andvirkjan, orvirkjan og notvirkjan. Og hvernig lesum við úr þessum sandtöflum? Já, hér eru við semst að gera ráð fyrir því að við séum að nota and til að tengja saman tvær búlsegðir og við erum líka að nota or til að gera það. Þannig að við erum með expression 1 sem er þá búlsegð 1 og expression 2 sem er þá búlsegð 2 og svo erum við með hérna lengst til hægri expression 1 and expression 2 eða expression 1 or expression 2. Nú í andlutanum, ef að bæði expression 1 og expression 2 eru true, þá er expression 1 and expression 2 true. Í öllum öðrum tilvikum er andið á tveimur búlsegðum false, þess að krafan til þess að samsett búlsegð með and á milli sem samanstendur af and
sé trú er svo að báða seðinna verða trú. Leið og önnur seðinna orðið fólks, það fáum við fólks út. Í orðhlutanum er það hins vegar þannig að þann okkur nægir að önnur búlseðin sé trú. Við sjáum það í þessari töflu. Ef expression 1 er trú, það fáum við trú. Við sjáum það í fyrstu línunni, við sjáum það líka í annar línu. Ef expression 3 er trú, þá fáum við trú. Það eingöngu þeim tilvikum í því tilviki sem að þegar expression 1 er false og expression 2 er false og það fáum við út false. Og við höfum rætt þetta að not virkin hennar við vilja snýr við sanngildinu. Þannig ef expression er trú, þá verður not expression false og ef expression er false, þá verður not expression true. Nú þessar sanntöflur, þetta er eitthvað sem maður þarf bara alveg að hafa á taktinunum. Þetta er eitthvað sem að tölvunarfræðingar þurfa bara að kunna. Vegna sem þetta kemur að, jú, fyrir aftur og aftur í forritum, þar sem að verið er að vinna með búlseðir, að maður þarf að vera með eitthvað skilir, þar sem að er með and á milli búlseðan eða or á milli eða not. Þannig að þetta er bara hluti sem að allir þurfa að hafa á hreinu. Hérna sjáum við dæmi. Dæmi það hvernig gildi á búlseð er ákvarðað. Gerum ráð fyrir því að upsilon hafi gildi 8. Og við erum með þessa segð hér. Upsilon minus 3, upsilon minni en 3 eða upsilon stærri en 7 og svo erum við með not á niðurstöðunni í heildsinni. Hvaða skref eru tekin til þess að ákvarða gildi á þessari segð? Já, við byrjum hérna á upsilon minni 3. Það er false vegna þess að upsilon hefur jú gildi 8. Þannig að upsilon er þá ekki minni 3. Það fáum false út úr þeim hluta. Svo er ákvarða gildi á expression 2, búlseði nr. 2, upsilon stærri en 7. Það er true. Þannig að við erum komin með expression 1 hefur gildi false, expression 2 hefur gildi true. Síðan gerum við or. Sem sagt, beitum þessa búlvirkja or. Og muniði frá sandtöflinni um leið og okkur nægir að önnur segðin hafi gildi trú til þess að segðin í heildsinni hafi gildi trú. Þannig að false or trú gefur okkur trú. Og eina sem við hefum eftir að gera þá er að beita notvirkjanum á niðurstöðuna og eins og við munum þá snýr notvirkin sanngildinu við og fáum út false. Þannig út úr þessari samsettu búlsegð fáum við false. Nú, við rættum, þeir vorum að ræða um forgang reiknivirkja, þá, og við gerum það hérna fyrir á henninni, þá komumst við alltaf með þess að því að rifjum þarfum vel upp að sinnum og deiling hefur hærri forgang heldur en pluss og mínus. Og við þurfum líka að hafa forgang búlvirkjana á hreinu. Og þannig er það að neitunarvirkin, hann hefur, við beitum honum fyrst, hann hefur hæsta forgangin. Síðan er það samanburðarvirkjar, eins og til dæmis minnen. Svo kemur andvirkin og síðustu er það orvirkin. Þannig að þetta er forgangurinn sem að gildir um þessa búlvirkja. Og eins og við vitum þá er það bara þannig að virkjarnir sem hafa hærri forgang þeir eru framkvæmdi fyrst og ef að er einhverju virkjar sem hafa jafn mikinn forgang, jafn háan forgang, þá eru þeir framkvæmdi frá vinstri til hægri. Og í display 3.2 þá sjáum við raunverulega lista yfir þessa virkja sem við höfum skoðað hingað til. Það er að segja, við erum hérna með efst það sem kallast unary operator sem við getum kallað á íslensku einundarvirki. Einundarvirki vegna þess að hún er með beitt á bara eitt þolanda. Til dæmis ef við tökum þennan plus plus hérna, þá getum við sagt, við höfum séð dæmið það, við getum sagt x plus plus sem hefur þann tilgang að hækka x-ið um 1. Þannig að þetta er þá einundarvirki vegna sem við vorum að beita því á einn þolanda í þessu tilviki bara x. Notvirkin er líka eitthvað sem við beitum á einn þolanda. Við beitum honum á eina niðurstöðu sem hefur annað hvort trú eða false.
Þannig að þessi reynindavirki hafa hæsta forgangin og eru þá framkvæmdi fyrst. Síðan er það tvíundar reiknivirkjarnir eins og sinnum og deiling og mottvirkin. Munið að sinnum og deiling hefur hærri forgang heldur en tvíundavirkjarnir pluss og mínus. Þeir koma hérna fyrir neðan. Síðan er það búlían samanburðavirkjarnir sem koma næstir. Minnið að saman sem stærðið að saman sem og þar og eftir samanburðurinn sjálfur, sama sem og ekki sama sem og þeir sem reka lestina eru andvirkin og svo í að síðustu orvirkin. Þannig að orvirkin hefur lægsta forganginn. Og ef við skoðum þetta í dæmi hér, þá erum við hérna með segð. Við sjáum að í þessari segð erum við með sambland af reiknivirkjum eins og tvíundavirkjanum plús hérna. Við erum með samanburðarvirkjan stærren, við erum með búlvirkjan or, við erum með aftur hér plusvirkjan sem er tvíundarvirki og við erum með einundarvirkja hér mínus 3, þetta er svo kallega júnar í mínus. Þessu mínus er bara beitt á einn þolanda sem er 3 í þessu tilviki. Og þessi hérna segð, hún er jafngild því að seta raunverulega sviga utan um fyrsta hlutan, x plus 1 stærri en 2, og sviga utan um seinni hlutan. Að það sem við erum með orvirkja, þá erum við með tvær búlsæðir hérna. Við erum með búlsæð 1 sem er hérna vinstra megin og við erum með búlsæð 2 hérna vinstra megin. Hægra megin segi. Hérna stendur þetta sé jafngilt og það segir okkur þá það að fyrirsæðin, hún þarfnast ekki þess að sviga. Svigarnir eru óþarfir vegna þess að við þekkjum forganginn. Forgangurinn er sá að samanburðarvirkjarnir, relational operators, eins og stærðin og minnan, þeir hafa hærri forgang heldur en OR. Við sáum það mitt í töflunni áðan að, í displayinu áðan að OR hefur lægsta forganginn, þannig að honum er beitt síðast. Þannig að áður en við förum að beita OR-virkjanum, þá beitum við fyrst þessum stærðin og minnan virkjum. Þannig að við þurfum raunverulega að segja við reiknum fyrst x plus 1 út vegna þess að plus hefur hærri forgang heldur en samanburðarvirkjanir og þar auki er þessi segð reiknisegð x plus 1 hún er innan sviga þannig að það er ljóst að hún er gerð á undan og þá ákvarðum við fyrst sanngildi þessara segðar sem er hérna vinstra megin er x plus 1 stærri en 2, ef svo er þá kemur þú trú og svo ákvörðu sanngildi seinni segðarinnar, er x plus 1 minn en mínus 3, ef svo er þá kemur þú trú þar, annars fáls og lokum er gert or. Þannig að ef við förum í gegnum þetta þá erum við að tala um það að við gerum júnari mínusum fyrst, þannig að segja mínus 3, síðan framkvæmum við plusana og síðan samanburðarvirkjana, stærðin og minnin og lokum gerum við orvirkjan. Og takið eftir að í þessu dæmi hér, efstaklærunni, þá eru engi svigar. Svigarnir eru í raunverulega, þeir eru ekki nauðsynlegir vegna þess að forgangsreglurnar segja til og nákvæmlega í hvaða röð þarf að reikna út eða framkvæma skipaðinnar. Það má hins vegar færa rökferði að með því að nota sviga þá sé þessi segð læsilegri. Það er að segja ef við förum tilbaka þá má alveg færa rökferði því að fyrsta segðin hér sem er með x plus 1 innan sviga og bæði vinstra megin við orvirkjan og hægra megin að hún sé raunlega læsilegri heldur en segðin sem er neðstaklærinu sem hefur enga sviga. En svigarnir eru semst ekki nauðsynlegi til þess að reikna út ákvarða gildi þessarar búlsegðar. Nú, í tengslu við þessar búlsegðir, þá er til eitthvað sem að heiti Short Circuit Evaluation. Og þetta hefur það með að gera að í ákveðnum tilvikum þá þarf ekki að ákvarða gildi allra hlutsegðarna í stórri búlsegð vegna þess að það er ljóst þegar búið er að skoða einhvern hluta af segðinni að hvert sanngildið verður. Tökum dæmi. Ef x er negatíft
Þá getum við ákvarða gildi á þessari búlsæð hér, x stærði saman sem 0, and upsilon stærði en 1, með því að skoða eingöngu fyrir hlutan. X stærði saman sem 0. Já, ef að x er negatíft, þá er sanngildið á, að búlgildið á x stærði saman sem 0, þá er það fáls. X er jú negatíft, þannig að x er ekki stærði saman sem 0. Um leið og það er orðið fáls og við erum með andvirkja í þessari samsettu búlsegð, þá skiptir einhver máli hvert sanngildið eða búlgildið er á seinnisegðinni. Vegna sem við vitum jú það frá sandtöflunum að um leið og önnur hlutsegðin er fáls, þá verður búlsegðin í heilsinni fáls. Og C++ nýtir sérni með þetta, það nota short circuit evaluation. Það er að segja, ef að gildi á þeirri búlsæð sem er lengst til vinstri í svona samsettri segð, ef að það ákvarða strax gildið á samsettu segðinni heilsinni, þá er restin af búlsæðinni ekki, eða þá er gildið á restinni ekki ákvarðað. Þannig að það er óþarfi. Það er alveg ljóst þá á þeim tímapunkti hvert gildið á samsettu segðinni kemur til með að vera. Og þetta getur maður nýtt sér oft í forritum, til dæmis, ef við skoðum þessa if-setningu hér, if kids er ekki saman sem 0, and PC stelt með kids er stærri saman sem 2, þá skrifum við eitthvað út hérna. Já, sko, ef að gildi á kids er 0, þá mun short circuit evaluation komið veg fyrir að PC stelt með kids verði ákvarðað. Sko, ef að kids er 0, þá fengjum við ella, eða þá er hættan svo að við fáum deilingu með 0. En seinni hluti þessarar búlsegðar, þess að við getum kallað expression 2, gildi hennar verður aldrei ákvarðað vegna þess að kids er 0. Það er að segja að kids er ekki saman sem 0, er false. Kids er 0, þannig að boolean segðin kids ekki saman sem 0 er false. Og um leið og við erum komið false, þá þurfum við ekkert að ákvarða gildi seinnisegðarinnar, vegna þess að þetta er andsegð. Þetta er boolean samsett segð, boolean segð með andi. Þannig að seinni hlutin verður aldrei keyrður, eða gildi þeirra segða verður aldrei ákvarð. Þannig að þetta er hægt að nýta sér oft þegar maður er að forrita að þessa logík í C++ að C++ notar short circuit evaluation. Nú, við nefndum, við höfum talað þetta búltag og við höfum líka talað þetta samband búl og int og C++ einmitt getur nota integra eins og þeir væru búlgildi. Það er að segja að sérhver tala sem er ekki 0, yfirleitt er það þá 1, hún er trú, en 0 er hins vegar lítið á sem fáls. Þetta höfum við svo sem rætt áður. Það er eitt atriði sem að maður þarf að passa sig á í tengslu við notvirkjan og það er ákveðin villuhætta. Ef við skoðum þessa segð hér, not time stærri en limit. Og gerum ráð fyrir hérna til dæmis að limit er saman sem 60. Vegna þess að not hefur hæsta forgangin, ef við munið þetta display sem vorum að fara yfir áðan, not hefur hæsta forgang, þá er gildi þess að segja ákvæða þannig að fyrst er gert not á time og síðan er niðurstöðan því, athuga hvort að niðurstöðan því sé stærri en limit. En ef að time er integer, gefum okkur til dæmis að með gildi 36, hvað er þá not time? Já, not time er þá false. Vegna þess að ef að time hefur gildi 36 og það er verið að reyna að beita not á það, nú þá er litið á 36 sem true. Vegna þess að allt sem er ekki 0, það er true. Litið er á 0 sem false, en allt sem er ekki 0, það er true. Þannig að not time, það sem að time er 36, þá fáum við út false. Þess að time er þá true og not time er þá false. Út úr því kemur þá raunverulega, ja,
0 af því að false er litið er á false og 0 það sama og svo er þá sagt er 0 stærri en limit og út úr því kemur þá false þess að 0 er jú vissulega ekki stærri en limit sem að, það sem limit var 60 þannig að þetta svona sýnir okkur hvað getur gerst þegar maður passa sig ekki á notvirkjanum vegna þess að í þessu tilviki ætlaði forritarinn líklega að gera þetta þannig að máta hér þar að segja athuga hvort að time sé stærri en limit og segja síðan not á niðurstöðuna. Ekki not fyrst á time. Heldur á not á niðurstöðuna af búlseðinni time stærri en limit. Og time stærri en limit myndi skýra false og not false gefur þeim true. Þannig að höfundur að minnsta kosti þessara bókar, hann þessara kennslubókar, hann vill vara menn við því að nota notvirkjan sparlega. Hann segir raunverulega að alveg eins og neitun í náttúrulega tungumáli getur allir því að setningin verður ekki mjög skiljanleg. Þá getur notvirkjan einmitt gert CS++ sagðir óskiljanlegar. Þannig að áður að maður nota notvirkjan, þá ætti maður að þú að getur maður tjáð raunverulega sömu hugmynd alveg jafn vel með því að nota ekki notvirkjan. Þá er maður raunverulega til dæmis að snúa við bara ákveðnum virkjum sem maður nota í búl segðinni. Til dæmis í þessari segð time star and limit og síðan not á niðurstöðuna, það þýðir ju ekkit annað en time minnið það saman sem limit og sleppa notvirkjanum. Nú, hér er verið að tala um föll, en við erum jú ekkert byrjuð að tala um föll, þannig að ég ætla að sleppa þessari glæru.